Wa wundi ati: "Aho bigeze je numva ngomba gusara kubera urukundo." Mbega ayo majambo n'ayande? Ninde yayanditse? DJ Fernando, Kadie Kay, ayo n'amazina abiri ushobora kuba umaze iminsi uri kurumva. Nta nkuru yavuzwe ku mbuga hwaniro muri ino minsi 5 iheze nko kutumvikana hagati ya DJ Fernando aririmba mu mugwi We Love Muzika hamwe n'uwo mukenyezi. Uno munsi twashatse kugaruka ku vyavuzwe kuri uko kutumvikana. Twovuga ko Belisima iteye impari muri industry? Niyo nkuru nyamukuru tuza kurabira hamwe uno munsi. Mwiriwe, ni Davi, nizere ko meze neza. Imbere ya vyose, abo bantu babiri twavuze mu ntango tubamenye. Ku ruhande rumwe hari umuririmbyi DJ Fernando asanzwe ari mu mugwi wa We Love Muzika, umugwi muri kino gihe ushobora kuba utagikorera hamwe. Kumbure kubera ko abaririmbyi babiri bawugize, aribo DJ Fernando na Melanin Boy, basigaye baririmba umwe umwe wese ku giti ciwe. Ku rundi ruhande hari Claudine Kayoboke batazira Kadie Kay, umukenyezi yamenyekanye mu muziki w'u Burundi nk'umwanditsi w'indirimbo Mologo ya We Love Muzika, imwe mu ndirimbo zikunzwe muri kino gihe. Kadie Kay nta gihe c'umwaka giheze yinjiye mu muziki. Mu kiganiro yatanze ku mboneshakure Umukubito TV, avuga ko umuziki yawisanzemwo ngo inyuma yo kwandika amajambo y'indirimbo yaririmbiye umucance wiwe, maze ayikorana n'umugwi We Love Muzika, yahavuye aca abona ko afise impano yo kwandika. Aca rero arabandanya yandika indirimbo nka Belisima ya DJ Fernando na Mologo y'umugwi We Love Muzika. Ikibazo rero muti: caje gute? Naho biboneka ko We Love Muzika itagikorera hamwe muri kino gihe, baracatumigwa mu biteramwo bari kumwe nk'umugwi. Twarabibabwiye mu nkuru ngufi zo kuri uyu wa mbere. Ku wa gatanu uheze, itariki 14 z'uku kwa gatandatu, mu giteramo co gutanga ubushimwe mu ihiganwa ka Summer Song ritunganywa n'isamirizi Kazoza FM, bari batumiwe. Umuririmbyi DJ Fernando ashitse aho baririmbiye aca avuga ngo: "Tuze turareka kwibeshera, iyo wakoze ikintu uba ukivuga. Umumama yanditse Mologo ntiyanditse Belisima, aca aza mbeshuze ngaha. Umwe yavuga ko yanyandikiye Belisima naza ayiririmbe." DJ Fernando yarawudometse. Bukeye Kadie Kay yakoranye ikiganiro n'imboneshakure Umukubito TV, yavuze ko umuririmbyi DJ Fernando yamuburiye indero mu kumuvuga muri ico giteramo. Ikindi Kadie Kay avuga ni uko indirimbo Belisima yatumye DJ Fernando atahukana miliyoni 5 mu ihiganwa Isanganiro Award atari we yayiyandikiye, ariko ntaca amusaba. Mu kwerekana ko ivyo DJ Fernando ashikiriza vyoba atari ivyo, Kadie Kay avuga ko n'iryo zina ry'iyo ndirimbo Belisima ari akazina kiwe bwite, umushingantahe wiwe asanzwe amwita. Kadie Kay ati: "Ndiko ndandika naragashizemwo, DJ Fernando arambaza ico gasigura, ndamubwira, aca avuga ko twogashiramwo." Kadie Kay agahanura DJ Fernando kudatwagwa n'ivyo ariko arashikako bidasanzwe mu muziki ngo yibagire guca bugufi. Ngo no mu gufata amasanamu y'indirimbo Mologo, DJ Fernando ntiyahabaye, ngo ahubwo yahisemo kwigira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uwundi anegura inyifato ya DJ Fernando ni iBreezy yatunganije indirimbo Belisima na Mologo. Agira ati: "DJ Fernando yararenze akarimbi mu kwifatira mu gahanga ujya muvyeyi Kadie Kay." iBreezy akemeza kandi ko Kadie Kay ari we yanditse iyo ndirimbo, kuko yaje azanye amajambo agize irya ndirimbo muri telefoni yiwe ku munsi wo kuyifata amajwi. Nubwo biri uko, bamwe n'abandi ntibabona kumwe ibiriko biravugwa ku kibazo co kutumvikana kwa DJ Fernando na Kadie Kay. Umwanditsi wa Iris News abona ko hari akagorane Abarundi twoba dufise mu kurondera gusonga uwakoze ikosa aho kurondera kumufasha kwikebuka. Ngo naho DJ Fernando yakosheje, ibiriko biramuvugwa ko vyose bibi ntaco biza kumufasha, ngo hakwiye ko ahanurwa hanyuma ntacibwe intege. Ku rubuga X, mwigisha Desire Manirakiza yaranonosoye ivy'imibano akigisha no muri za kaminuza, avuga ko ako kageso ko kurondera gusubiza hasi abantu iyo bakosheje kandi bariko baratera imbere ari akageso kibonekeza cane hano mu gihugu iwacu. Iyo ngendo rero ngo mu vy'imibano yitwa cannibalisme culturel, aho abantu barangwa no kutanezerezwa n'iterambere rya bagenzi babo. Ngo bakarindira ko banyerera gato kugira bace babasubiza hasi. Mwarimu Desire Manirakiza ati: "Mu bihugu bifise ingendo mweniyo, iterambere ricika umugani." DJ Fernando, inyuma y'ivyamuvuze ko vyose, yaciye ahitamo gusohora indirimbo yitwa Kazimimana Inkunda. Dutandukira inkuru ngufi ngufi nazo. Kugira bashire mu ngiro wa mugambi w'uburaro rusangi muri Socartier mu gisagara ca Bujumbura n'Izege Igitega, ubushikiranganji bw'ibikorwa vya leta bumenyesha ko bwagiraniye amasezerano n'amashirahamwe atatu akorera mu gisata c'inyubako. Hari ejo kuwa 18 Ruheshi. Mu k'umunani 2023, umushikiranganji Dieudonné Dukundane ajejwe inyubako yari yavuze ko hagiye kugwizwa uburaro rusange. Ngo buri mwaka hazoza harubakwa amazu 33,000. Ikindi yamenyesheje ni uko uwo mugambi uzotangurira muri Socartier na Kizingwe Bihara, ahategekanijwe kubakwa amazu 6000. Ngo Mutuelle de la fonction publique iriko ikora ku neza y'abanywanyi canke iriko ikora ku nyungu zayo? Umukuru w'inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera yabibajije umushikiranganji wo gushigikirana Imelde Sabushimike. Vyabaye ejo itariki 18 z'ukwa gatandatu 2024, nk'uko vyandikwa na magazine Jimbere. Emmanuel Sinzohagera avuga ko bitumvikana ingene ishirahamwe rimaze imyaka 44, ariko abanywanyi bayo bakamana imyidogo, nayo ukamengo ntibumva. Sinzohagera ati: "Iyaba amafaranga dutanga batayakata ku mishahara, ntayo tuba tubaha." Kuri ivyo bibazo, umushikiranganji wo gushigikirana Imelde Sabushimike aremera ko bishika hakaba ikibazo co kuronka imiti ku banywanyi ba MFP. Ikibazo ngo nuko bitumwa n'ibintu vyinshi bitava kuri mituweli gusa. Mu makuru ajanye n'umuryango wa Afrika y'ubuseruko, Somalia yatanze icese ikirangamisi co gushira mu ngiro ibisabwa kugira ngo ibe umunyamuryango akwije wa Afrika y'ubuseruko. Veronica Nduva, umunyamabanga wa Afrika y'ubuseruko, yagize ati: "Iyi ni intambwe ikomeye mu rugendo rwa Somalia rwo guhuza intambwe z'indani mu gihugu hamwe na politike y'umuryango wa Afrika y'ubuseruko." Tubibutse ko Somalia yemerewe kwinjira mu muryango wa Afrika y'ubuseruko muri Munyonyo 2023. Mwakoze kudukurikira. Aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News. Ahanje tuzosubira ejo.